yang dimiliki oleh sirkuit Jangkar UIN Salatiga, Jawa Tengah. Perhatikan bendera hijau sudah dikibarkan dan perhatikan yang perutnya semakin maju ke depan. Petugas papan 5 polos Dodot tersisa. Melihat di hadapan Anda di qualifying race di kesempatan sore hari ini, dan yang bisa melepaskan diri pada rangkaian tikungan yang pertama, satu hempasan speed yang sangat luar biasa dari 99 ada Desmond Buzzer Jonathan Rizky Motorsport Haji Rahmawan Pasuruan DKI Jakarta yang kali ini melintas Jawa Timur Barbanya, melintas yang menarik di pojok terbang dan pojok di pojok muncul di depan ada di posisi yang terbaik dan anak-anak Agresivo. Ayo sama Papua BMX ID DKI Jakarta yang kali ini perhatikan muncul pada posisi yang ketiga di satu putaran awal di perjalanan MX 125cc pada qualifying race di 10 menit plus satu putaran waktu tempuh yang harus mereka selesaikan back Pasadena. Saudara-saudara perhatikan bagaimana di posisi terbaik Arsenio Al-Ghifari JNR Racing Team DKI Jakarta, sementara di posisi kedua Rizky Motorsport ada Desmond Buzzer Jonathan, posisi ketiga Agra Mino Nayotama Ariel Ibrahim, posisi keempat kemudian mencoba mendekatinya bersama Desmond Buzzer Jonathan. Ada Ariel Ibrahim lintas di sana dan Ivana Val Rosi Terja Lujuna Barimo Sumatera beraksi berposisi awal bersama M. Andika Wan Sebana, juga salah satu terdagang dua terdagang beberapa Harimau Sumatera di posisi 5 dan 6. Ada posisi berikutnya dan juga ada posisi berikutnya
atas dengan Marcelino Rege berada di posisi kelima dan satu kibaran bendera kuning. Siapakah yang terjatuh di sana? Ada medis yang harus dilakukan nampaknya dan kasih motornya ke pinggir segera dapatkan bantuan. Hanya di posisi yang terjatuh apakah untuk mengenakan helm dan nampaknya sudah naik pada kendaraan lagi untuk menyelesaikan qualifying race. Saudara, masih berjalan 5 menit pada 10 menit plus 1 putaran waktu tempuh yang harus mereka gunakan pada perjalanan di qualifying race FX 125cc dan Grup Trans Papua GMX ID pada posisi yang kedua di posisi ketiga masih ada Booster Jonathan Rizky Papua Jawa Timur yang kali ini muncul di posisi ketiga dan yang kelima Honda dari Kota Soto ayat Ngomongan Jawa Timur Putra posisi kelima untuk naik ke atas podium. Dapat Dwi Putra teman-teman tes di bawah silakan dari VMX, dari Gestrek ID, dari Ardi, silakan untuk diambil gambarnya. Dan qualifying race tampaknya 125 cc selesai. Kita akan persiapan. Oke, terima kasih Pak Dudung.
Baik, di mana